Práve sme dorazili do Barcelony, ideme sa ubytovať, vyrážame na kávičku, lebo ju extrémne potrebujem. Spal som že 4 hodiny, ale zmontujem skate a pôjdeme sa povoziť. Ale sme na dobrej adrese. Vyzerá to tu celkom fajn, aj keď na fotkách to bolo oveľa novšie. No dobre, poďme zmontovať skate, poďme sa povoziť do mesta. Konečne som to spravil a označil som si, ktorý je predný a zadný trek. Fakt by som potreboval nejakého pracovníka, čo mi bude montovať skate. Po 45 rokoch skateboardingu stále spravím tú istú chybu. Keď idem na trip, tak si zoberiem nové boty. Konečne som to nespravil. Konečne budem jazdiť pohodlne a nie dotlakný. Aj keď hej, pre krásu sa trpí, ale tentokrát cez to nepôjdem. Práve sme vybehli von už skateovo. Ideme za Marekom Zápražným na nejakú misiu na spote, takže to ideme pozrieť. Točiť tam asi moc nebudeme, keď tak ja sa tam možno povozím, dám si tam niečo easy, aspoň ho pozdravíme, dáme si tam kávičku a zajazdíme si. Prvé olíčko v Barcelone. Odlepil som sa od zeme, takže niečo z toho bude. Tí, ktorí neskejtujete, tak Mareka Zápražného asi nepoznáte, ale neviem si predstaviť, že nejaký skater z Československa alebo z Európy by ho nepoznal, lebo je to náš najlepší skater, aký na Slovensku je. On už jazdí teraz tu v Barcelone, tu žije dlhé roky, ale stále skáče obrovské veci jak blázon. Mega rešpekt. Tell him don't. 10 ľudí dostáva love, celé zase úplne proste všetko je na hlavu natočené. To je strašne smutné. No, brutálne smutné. In the ride like a wave full tank in it. I've been clearing space for me. I've been feeling great lately. Everything I'm touching now, it been on way to me. Yeah. Strašný stretching som si vymyslel, lebo mám úplne postiahané nohy. To cítim, že mi uvoľňuje ten zadok. Smutné, že to je maximum, jak zvihnem nohu. Tento rok som si slúbil, že sa extrémne vystrečujem. Budem jak Van Damme chodiť so šnúrou po kamiónu. Trošku sa natiahnem, chalami si dám pár trikov. Oni potom už budú natáčať niečo vážnejšie, majú tu nejakú misiu. Takže bohužiaľ to už točiť nemôžeme. Yes, prvý flip po mesiaci. Dobre. Snad sa rozhýbeme po zdržku. She craving it, she just wanna take it in. Okay, she bad, but I think we better stay friends. Look at what I'm doing now, I've been on this labor. If the shots is going in, niggas know I'm taking them. They hate to see me score again. I've been doing war within, I just want the glory, friend. See that expression on your face is so valid to me. Why it's so serious, niggas gotta deal with me. Heavy on that chill shit. I've been up recording, know the money tree is falling. I don't know what Gordon is. Stealth when I slide through the town with who I build with, who I run the deal with. I'm staying safe and treacherous. They calling me the letterman. I be serving coaches, not a better man. It's the regiment. What I'm doing now, nobody can. I be on the job up late. I be running plays on the way, baby, oh. I be on the job up late. I be on the go and it shows no slow. I be counting paper on the plane. I be running plays on the way, baby, oh. Honey, over time, you late. I be on the go and it shows no slow. Down. Perfect. Yes.
to nepôjde, je to malé strme a moje kríže na to nie sú stavané. V tomto je táto Bratislava strašne dokonalá, že sa tu prechádzaš po ulici a zrazu nájdeš spot len tak z ničoho. Takže poďme to pozrieť. Auta stojte, idem ja. Tak to som bol pleskla, že ma normálne hlava rozbolila. Potrebujem rýchlo kávu. Pekné to tu je. Taková pohodinda. Letíme naspäť na byt, dáme si sprchu, potrebujem jedlo. Veľkou zaujímavosťou je, že som v Barcelone už asi 4. krát, ale Sagradu Familiu som videl raz, aj to úplne náhodou, keď som išiel okolo na skateový spot. Keďže teraz mám chrbát v trošku zlom stave a nedovoluje mi skateovať až toľko, koľko by som chcel, tak sme sa rozhodli, že budeme chodiť aj po nejakých pamiatkách. A veľkou zaujímavosťou je, že Sagrada Familia, táto bazilika, sa stáva už 140 rokov a bude dokončená až v roku 2026, čo je 100. výročie smrti Gaudiho, ktorý túto baziliku navrhol. Tak sa na ňu poďme pozrieť. Ešte jeden fakt je ten, že je to spojenie architektúry s prírodou a stĺpy vnútri vyzerajú jak stromy. Som na to vážne zvedavý, ešte som tam nikdy nebol. Sagradu financujú čisto len zo vstupeniek alebo zo súkromných darov. Toto to trvá aj tak dlho. Škoda, že nedali vedieť skôr, už to mohli mať dávno hotové. OK, mne asi není súdené chodiť po pamiatkách. Je to vypredané. Lístky sa dajú kúpiť až na zajtra. Uvidíme, jak budeme na tom s časom zajtra, keď sa sem vrátime. Takže plán je následovný. Ideme na ubytko, dám si stretching, zoberieme skate, cestou si dáme maču a ideme sa povoziť na Magbu, kam dojde aj Marek, lebo všade extrémne fúka. Tým, že tamto je medzi budovami, tak by to nemuselo byť až také zlé. A hlavne je to najlegendárnejší spot tu v Barcelone. To by bol hriech neísť tam, keď sme tu. Konečne zapadnem do mesta. Vieš, čo tým myslím? Tell him don't play with me, bitch, I got gang with me. This one trade with me. I've been up late viewing tape for the sake of it. Heart do the race on stage, I got here to the Great Lakes, let it slide in the rap like a wave. Práve sa presúvame na Magbu, čaká nás tam už Marek, dáme si kávičku a príjemný pojazd. Snad tam nebude veľmi fúkať, lebo fúka si všade. Práve sme dorazili na Magbu, čo je asi najlegendárnejší spot v Európe. Jazdia tu každý deň profíci z celého sveta, úplne srdce Barcelony. A ten vibe tu je úplne neopísateľný. Tak sa teším na ten skateboarding. Mimochodom, Magba je moderné umelecké múzeum, čo som vôbec ani nevedel. To poznám iba ako skateový spot. Čauko. Picture a youngin' that used to live for the summer, skip meals to go run amongst all his peers. Now fast forward up a few years, that giddy little kitty growed up and all of a sudden had to pay bills. My current dichotomy grown from big curiosity. Extrémne veľa ľudí tu je. Neviem, jak sa to rozjazdí. Feeling so fleeting, me and myself need a million to make it clearer. Conversate with the mirror, watch your language when talking to me. I'm the one that's with you. Speak some life in the selfish, out in the optimism. When options turn into prisons, get off of the slimmest pickings. Remember this place we in is a thief for joy, yet it's still. But no matter how much it take, I got more to give. I know that this world
falling off, like all these losses giving me chills. I got a feeling I gotta see stars and cars and women, 'cause none of my dreams involve the ceiling. I seen a child raise a village, and he didn't come from no privilege. That made me come with some limits. I've arisen from prisons, head on collision with visions I had back then, it was brilliant. I've been walking in purpose, I've been coaching myself on life, telling me that it's worth it. It's some things I'm still gonna improve, and the timing is perfect. Still paranoid that I make it lose, like some toxic been lurking, anticipating my every move. On the back of my shirt is a target made to play me a fool. I won't fall to the serpent. Swear to God I've been working like a doctor and surgeon, trying to piece together the pieces and heal up what hurted. My vice suffice till it don't the shows. My passion might lead me out to a life is an open door. Sometimes it just takes a take a little bit more to get me right. Oh, this you the best if you ain't know this would be like. So I miss so much the days we was rolling for days and ways. And Lord, it been some nights, but I'm growing inside this world and keep rolling. This world is all I'm living, and all of these thrills don't count for living. A little more will is all it takes, so I persevere, I'm not afraid. And right when it's falling off, not all is lost, it's giving me chills. I got a feeling I gotta see stars and cars on women, 'cause none of my dreams involve the ceiling. Tá zitka je úplne zlatá jak rail. Takže som na to pretáčal. Na Magbe je taký legendárny gap, že sa z tohto múriku skáče cez ten smetiak. Raz tu sedel stripovaný týpek, asi 2 hodiny len tak ležal na múriku, v tom sa postavil a išiel to preskočiť. A dajte, jak to dopadlo. Strašne sa zapichol do toho smetiaku. Na Magbe končíme, dneska sa tu jazdilo naozaj ťažko. Toľko ľudí, ako keby tu bol nejaký kontest. Podľa mňa celá skateová Barcelona sa presunula sem. Takže ideme skúsiť niečo na pláži, snáď ma tam neodfúkne. Hey, look, labels blowing up my line and got me missing calls. Told her you ain't gotta hit me till you licking. Feel like ABF, baby, I be cooler than the mink weather. Make a Coke bottle, give me brain till I think better. Back up on my again, hanging out with Benjamin. Franklin got me stankin' in the Lincoln, talking dividends. Look at what we did again, brought the water dipping in. Down in Texas on them elbows where your digits been. All these I can smell it through the audio. Lapping everybody got me working on my cardio. Party over daddy home, creeping out the caddy comb. Straight from underground, I got these Maddie on. I've been kick pushing on my grind since the pro skate. I don't do is figure that I'm pro hate. Chilling in the cut like a scared, ready to kill. You ain't gotta like it, I promise you gotta deal with us. Used to be friendly, I'm off. Dáme si ešte na tomto spotíku jednu sérku. Fake digits, so when I tell them I'm the coldest, it ain't superstition. Every time you see me, you gon' find me in a new position. You mean? Look, ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about the shit, I like to do it. So while these others hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about it, I like to do it. So while these other hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. Veľké ponaučenie. 3 týždne som neskejtoval a potom rovno idem jazdiť na street. A čudujem sa, že čo mi je, že prečo mi to toľko trvá. Zajtra na raňajky potrebujem skatepark. Pohodlne sa rozjazdiť. Watching always talking what it used to was. Meanwhile, I'm raising up them digits like the Booster Club. I'm in my finest hour, hit the shower for one. Doing push-ups, running laps around the comfortable ones. I be coolin', I be chillin', I be with fun. But check the trophy case, I can't find nothing you done. Need Huxtable funds.
You either with it or you in the way. Making money been the play, ain't looking for no friend today. I just came to kindergarten, I do not intend to stay. Look you in the eyes. Ale som niečo objavil. Keď spotíš jednu stranu, proste to točíš na druhú. So why these other hungry going through it? You see me thumbing through these hundreds, getting to it. Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about that, I like to do it. So why these other hungry going through it? You see me thumbing through these hundreds, getting to it.